Evet, bugün denize yakınız. Harika bir çekim yapacağız bugün. Şifa deposu bir şey olacak. Gribal enfeksiyonlara, ne bileyim böyle öksürüklere birebir şifa değerinde bir şey yapacağız. Bunun için bize lazım olan şey, bakın. Ha, diyeceksiniz ki ya ne var bunda işte ebegümeci. Ama öyle değil. Bakın şimdi. Bundan ne yapacağız? Bu ünlü bir profesör doktorumuz var. Ekrem hocamız, Ekrem Sezik hocamızın tarifi. Kendisi hem çok değerli bir eczacı hem de aromatik bitkiler konusunda gerçekten çok takdir ettiğim bir uzman. Onun tarifi bu. Biz de bunu uygulamalı yapıp hem kendimde deneyeceğim hem çevremde öksürüğü olan kişilerde deneyeceğim. Gerçekten çok şifalı bir şey olacak. Bakın elimde bir kavanoz var. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu ebegümecinin sadece çiçeklerini alacağız bakın. Sadece çiçekleri. Şunlar çok güzel. Bunları da alalım. Şöyle temiz olanlar şöyle. Bakın yaklaş. Şöyle temiz olan bölgeden de alalım. Neden böyle yükseklerden alıyorum? Hani böyle kedinin köpeğin fazla erişemediği. Şimdi şu şöyle kavanozu en azından dolduracak kadar alalım. Bakın şöyle. Ama bu tek başına yeterli değil. Şimdi buradan 2-3 kilometre uzağa adaçayı toplamaya gideceğiz. Bu ikisini kombin yapıp harika bir içecek oluşturacağız. Dur. Adaçayımızı topladık. Eve geldik. Şimdi bu muhteşem tarifi yapalım. Öksürüğü devam eden, aylarca geçmeyenler varsa bunu mutlaka denesin. Bu kekik, bu da taze gördüğüm için toplamıştım. Bunu kaldıralım masadan. Şöyle şimdi tarifimizi uygulayalım. Bakın bu demleme aparatımız. Eşim bana yardım etsin bu konuda. Evet, şimdi içine şöyle yeni topladığımız ada çaylarından birkaç dal atıyoruz. Şöyle 2 fincanlık yapalım. Yeterli. Şimdi ebegümeci çiçeklerinden atıyoruz. Bakın bu ikisi bir araya geldiğinde gerçekten öksürüğe karşı mucizevi bir içecek olacak. Evet. Bir tane daha atalım. Şimdi sıcak suyumuzu döküyoruz üstüne. Şöyle bir şey de var. Aslında doğru yöntemi söyleyeyim. Kaynar suyu üzerine dökmek çok doğru değil bu tür aromatik bitkilerde. Ama olsun, şimdi kış mevsimindeyiz. Çok da sorun olmaz, dökelim. Ama siz böyle bu tür bir şey yaparken önce sıcak suyu dökün içine. Evet, sıcak suyumuzu dökelim şimdi. Aklınızda olsun, önce sıcak suyu döküyoruz. O 100 dereceden suyun 90-92 derecelere gelmesini sağlıyor. Üzerine ilave ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey daha rica edeyim. Limon. Bakın şu yine bahçemizden topladığımız harika bir limon. Bu aromatik bitkilerde çayını içerken bitki çaylarının harika oluyor. Çok fazla limonundan değil, mümkün mertebe kabuğundan yeterli. Evet, şöyle bir parça. O da içinde etkileşim yapıp müthiş bir aroma olacaktır. Şimdi bunu bakın şöyle normalde üzerini kapatıp biraz demlenmeye bırakmam lazım. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Aromaterapi yapıyorum. Bunun buharını boşa gitmemesi için kokluyorum. Gerçekten çok güzel. Aromaterapi maksimum 3 dakika yapılan bir şey. 3 dakika boyunca bunun buharını koklayabilirsiniz. Bakın eğer ki böyle işte bir fincana koyup da yapıyorsanız üzerine ya cam bir tabak kapatın ya da o buharı boşa gitmesin, onu koklayın. Yazık günah yani, çünkü o zaten en faydalı olan o içindeki aromatik yağlar. Onlar zaten bize şifa veren şeyler. Şimdi demlemeye bıraktık. Çok değil. Böyle 1-2 dakika adaçayı uzun süre demlendiğinde veya kaynatıldığında toksik maddeler içerebilir. Bana göre yeterli. Bakalım bardağımızı alalım, nasıl olmuş. Evet.
Bakalım nasıl bir renk verdi. Bakın suyun içindeki ebe gümecelerimiz beyazlaştı rengi. Bakın orijinal rengi böyle pembe, morumsu pembe, harika bir renkti. Etken maddesini artık suya verdi. Böyle bir 2-3 dakika beklemeden sonra içime hazır hale geliyor. Suyun berrak olduğuna bakmayın. O gerekli etken maddeleri ve lezzeti suya